na kwale lyo mwanche murira somoro beli bwo bonchele twatalire chishara banyarite gochaka kugerire byasara byabo mpaka ali ase banyarire goika na inkiritura nyare gosegeteka gwetera umurobeli gose esabari yabo yo boncholi lero iga nigo ngoche ya mase ya mokorwa sense mo yo mugonchoro gotoka sense mo ya Kemera ward eme bungu ya Kitutu Masaba eme county ya Nyamira atokwana noyo mo abantibira amanyakende igabuna visaisero okorosie bisumu bye chingoko ukora legacy ya carpentry kurende mono amanyakende semono okorosie bisumu asoro gongoro rwa Nyamira seme yo mugonchoro kwanda batikukale mpaka chinsi ya mochi akisi weta chora chiri yako yagu tobe amu gochakira boni gambaka omweli imeandizi TV nero bwansubo mugusinyo rabunense mo ya Facebook etore live Ndizi TV news sesemo ya YouTube Ndizi TV news tosanga mange kuna butambili Italiane ndemo Steven. Biamon santo talire safari ntambe sana bawe kaigo mugonchoro karibu abageni okay na habari kanini biamon ndo chega sine nyinge ibine bisumu emeteno begetensa iga negas ebinte mi ko nitrenda mange baro bakole tiboni iga batako maiti akulire kamera yote bia yele tali awo ningo ngoro nsemo kyo iboleire weka gocha iga nsemo yo mugonchoro nge Italiane James Madaji na gini limamanyete mono Bisaisero mbire byarengera round bire bikoro bya karosi ne bitonga iga na karosi bitonga jinteru na bine Bisaisere byarengera round igo korosi liebite bono mna chinga kichinya kogenda kimotu bite biga cha kubura abantu basimekire mekamu batogoire bite biria na chiko kagere sina kajire na noya na nanyora mbiyo na ire na busa ena bwate nyangene na gatarire asa tamira kuimbaga mangaria ono nyora nga bite biria jago twara bakongu bugotoka eyo miaka ki iya renge 2005 6 7 8 ngota ibali safari wana bunero te korwa sevi size ro kuyika korosie bisumu korende semo kilio kureso iboleire ose somenyete inje bono nkere asakuru kunga motembe nigere anda Kemera ward bora mna turo mugonjoro ya motembere ke ngumbu kelia ka torigere tuchungumbu aliga nonka bono nje ngo gwa kuoroma ndotambe na aje se biashara bya nega iga na aje kolega sini mbwate pikipiki ngo sokera iga na aje na se biashara bya ne pikipiki no mbage tiaria eke ni kesi kare customer te gesumu na bango mumjongo mo kwa ne pikipiki yane ngota ibali safari ya korende mbuya kiboli anda kayo ibolire nsemo ya Kemera biashara yo Kemera vire esogo ikabwango mbuya kibole kero monta twele biashara angena asne nkaya yo usangene esa ibole ekero go twale biashara bira angena anka egente getanga ni ngoli ngoli ke yole nka ngikegenda de mwao gominyo kore bwango kwa manyangi kegenda tenka na boko nyono no rusana rwaberu kwa arabia na boko nyono no ko asata ke irino no motor usmekwa wasimeka ona ke rurange na nge bintu ne binge yo konya ke rurange nanka ona andake buya bwo ko berange nanka ese nginjo jide ke no nye na bora nyaleka ne biashara ebingo challenge singo itajira ko nyore toraonia na boko minyoka ne pikipiki baka inkora geroro ese nginjo tojoro sitibe choko gendo teli oragere boko minyoka inkora agere bona buya bwange wale ngo sikwarenge Bisaisero emyaka eli emekoro bono isabali ona kyo tikete ko korosie Bisaisero esa ne bisumu bo Bisaisero ebye kana nya ko birosie bitebya nya kombora at first na karosie Bisaisero abantu baje bangura baka ko mwana demand ya renge igoro abeka kwarenge injibeka na renge arosi njikwegerie monte Bisaisero bibya chage to kongera abantu na egeri umuntu okana aranda banda bachaka ko tebi ni bintu byabagaka bakorosi ne nte bikoro ni bintu byabagaka bwente korosi kujikora ndo musai go anga oteba ngi ni bintu byabagaka bakorosi bitonga no mugaka korosi bona ngajora ninje gwikande nkorosi timandi erigo bado Kemera iga no na korosi gere ke ngumbu keli ko nyentara ja go jaga bona kageranga cha korosi Bisaisero binje gwi kabwe ke bito kerbe jaga tunya kobora bona ko jenjukwana go je sepsumu Oye kirete ngate singe nyongoro wasike saisira abantu bangura
baira no ngorunga bono tigando cie Kisumu kana ngageje mete yane mekamu Alio semegeteka. ngariye metenere kurukunge birobo ebisabo biaye ngobikumba muno botaiga na ari mekamu eria ekubone Kisumu kiane ndose ngeke na lintake oni umuntu kagocha o tebe Kisumu ngena kintakete na ndamone niwake bijuju biria bone nganyona ande demand bacha ko demand bone Kisumu ata tani bisaisuru Emete ngote bere safari ya ntambe gore Bisumu ebi kolende kende ngesikyo kore se biasara go ikoto arobo manyi kayo rusite no manyogo Bisumu ebisaisero kayo rusite manyogo Bisumu ebiga ese bisaisero ebi sokoro yana na karosi kare njoto namo ikerete ga kubirosi lakini ne okuyunga na karosi ikerete omugano na karosi bono gwitira ata ne craft njalenge school mwalimu naro kurukumbongi kuru Kemeraria 844 se 844 tarasira 844 eliese asirire wansa okay mwalimu ibono nero ro to igeli ata ne craft twisting bono nganyora sa bintu bikuru kwa handwork na renge bwango na gatana ari kutanga na max se handwork bono naro se bionga naba number 1 ekiongeke kena kero stike tangani omuntu gitagaja akabutoro umuntu uri kiongo osoka goje gorebe akabutora ageteregete abigete bijuju mubine bitano bone gentigi gachaka konga na leo choko kare yikionge kake ngiare ko choko bege saisu bono ngachaka tiando sie kiane nda kare yikiongo kere kere na kena kini insenge bwata ni bono tingebe ko umuntu uri gwekionga bono ngachaka igo nganyora dinaro singene kiane ngorosi umuntu urenge next ata bege bono ninche kwa rose akange ngoko akachuchu bona iline skurunde bona keranga kachuchu aku nanche ngata andi tenda osiekende kiana nando umuntu ndakaira bona bisaiso bikachaka igo emete sukuru weekend sia monta gocha ngane gento muna kwa rose tinyage nanje ndoseli Kone mete kwa chenjire kurwese school kwa chenjire no byabere buno bunjo liye sole kulende noga netie mete bintore binge bigane iri aiga nabagurira no tebe nkike gane iri kiroro munjo ri bisaisoro se Bisumu nkyoga neti egere bono gaye kere ndongoro tenaro se Bisumu ebi ndongo takamono bono ne bono mesumali na bono banye kongiri gori ya mentre kire ngake baganya konyementa bono bogima na bogo bwato kongera bono sunyiko mentere customer ngabono mente jwe singa ni ebintu bine mbiro konya kwa umire kidogo kware mere lakini kwanya kurwa seketa sanga ona to da kemi smali inchi ki was still nails same style ya especially se Bisumu ebike otokotaka inchi mbili na inchi moja na nusu na inchi moja eye merabu ye still nails ye inchi moja na inchi eye ibono okay eye inchi moja na nusu ne inchi moja oni ne atokotaka mono okay kando neme sumali arafu nama ya gutake wireless aka chicken wire kalia kanyerere akabono mbegitega okay na kungo janataka kana nyore binde byonsi igabona materials nimbo ati chisaine me sumali wire mesh no chicha binera akacha bigete chimbata chine chicho to chigora chikwende pepe esinge go ikobe ke igoroga obeke nanza regere konge kare na kabekire katika tiga igasa amo bona bengo kego bendo linsa iga basikinya yagokire okay bona muno kunya kokolega sikira lituko muno kunya komanyanga kana ngona ande nakora gendo goikogose omanyisi kwagosera bona gocha kwanye komanyanga kana ngona ande nabeke bire bona bokunya komento juice yawo ngora bona ne Bisumu ebiga ebinde ngonyorole abantu abegete Facebook WhatsApp kuchinse cheisiko bona njeke naro de Kisumu ngotakande kwa dima ya kerosi na barongoro sinde ekere kimna kere yango chane na kerosi korova ene design kwa roche kwetera internet bona bangoro sie korova nanye design mune nyombe chi check sasa na be kapa kama bati price yoko bora bono na gabo kere na kebekire korova bono ngo kion double mune ke bono ngo chana ke oni siringi 1000 ene ngeli gete 1400 lakini yo mwisho ni 1100 na tegemea mno monda wataki bona kingobeka ke kwa double yachire siringi 2000 uchigo ngoje kwa tora mange igoro yeli igori nega sile okorekana iga none ebinte bons pibune meteye abange batire osimeke metanda abo ko ngumuro reso ko wikire bintu bidibika ne liko korosie Bisumu bono na jitenga nyora ebinte bika na chweli chiba ona sabachi card kinigokora
chifukado chikabiri na goro omote na chwereriwa egere ebinto biri bya uchiko na gutumikira nimwe chingo na bire nga batumika bono nganyora ese n'ebintu binya komenta abantu abago tuchwereri bago tutandura chibuti chiri otagete egente keria magoro muneke oika kebe E1 yeye nero bago chwererie efuti go gutaro komo gojari bago chwereria ati 3 shillings 2 shillings bona kero gorete bona iso gore bago otaraji kuchweria oye gore bago omaya kwenda kuchwereriwa bakonyora obwate faita ya 50 busekwai bono kwanyora okona toribuye bago no yo ogotandure bono ngachanga chaka binango chande nande naraenda boda once nebigibigi kingonya gwete town yali nganyora sibago kora chi west mari ali general no ba kore chu atinene rumutangani bare go beka chi west bachi onu na chingo bachi sibaiga baona ati 100 shillings yo mutwi bono ngachaka kunya korenta kuruororo na tora ga yena bwata abantu bagangora sirie ga singa ki yugo tabo nara egiria abantu abange bago bagenda bona ati nabitoraga bono ngachanganara abantu baja go korosi bindi binge chikonis chikota round no west chikotoka bono munechi bona kerere 1 ine konis barenge koros ekobe half ine Facebook bare koro group ako group yebegere erengana ne saishigita keire bono no west chikotoka ku bono ngoni bare raisi ata tanyo gutanduru bisaithero ni maitene sabali ntambe ko bikera ni goikavia beire kone ngwante byo wacha kete semeria muao kimera kwa kaviro sairoro na kiuruete muao bako wacha bona gisetuke bona tole boniga bono guru kwa nenka ina karoseringa na bitiga nyomba panya koni nanya gosoka tugonyo gutara gonyo kumanyangi ngiye bitiri gotoka engagira ne na gakorire no buskiri ko town ngagina ne na gakorire no buskiri ko town indeye na mo buskiri ko bona ngende ko era na jitenga jenji go chabono mugonjora ekero buguma bwa na gakorire skiri ko ebintu bigacha gonyo gusira sirora kinande byatoka ngachangarenge bono ngute nyasayo na ngete ke uni manyete ko rosip saisero ebikoro to negerete gusona ni manyete gusona ni manyete ko rosia maburi yogo maburi ngiye ko geranda aje ko siwosati angende ndi yaseke to mugonjora asinko korega asi yese nginyo ni manyete ngai tuko ndiko ngitra bosa ntaro sibese oko semel na twale ngai ndiko ngitra bo ngachanga igo chakre ke mogios kibirie ke aski yakabera ali ke mo mongno ko Christine ngachenji nganya gosuka gocha ngai bone rinja ke tepse serubioka nebikoro to ebintu binebirende byumwakaki eyalenge 2008 9 10 bona kana tatinya ko chenja ese bisumu kana nyote bona bitimandi yachakira kwa bayigo kachakira se ngoro mugonjuro ko nganyora ngabantu babyanjira mono abantu bari kuira mono bona kagera nganyona abere comfortable nalite bona ga mugonjura bona achite mugonjuro igo mwancho mwe twende gosangana bisaisero asenseme ya umugonjore gotoka se ward ya Kemera otebe savari ya yentambe buna chagito bonjire bokorosie bisaisero agache bisumu na okinire kobese bya service myake etane tikomi imenseme ya Kemera igona kwa tumuga no muya tore somi amange gore obonjiro riobo kerikegane ira bundura jare kobogendereri turenda somo timongo mukego tukore na senseme ya kabere atire ke byasara bebono byakinire gwikira boniga ingikiri yako kerete meye byasara ebi gatie bintu binde biraso muganoye nyirabune tore live ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube Ndizi TV News umotimo komokeigo kwera na tore Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asebirasi byonsi neri bagari nene asaboroki wabakogosoria nebintu ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wakuntimbo naboigo nkwanjira bari abantu koreta abana babo amatuko ye weekendi Kauntimbu
nigebwate aborukia baisaine na boigo mkuru wabali ndagera guchiasa aborukiwa babo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nuti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nuti isano na ibere eyemo inye isato inye enuti eyemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omote mekonigo orenge mwakeigo na omorobero la sembe no moroberi bwe sabali yo bonchori okore tunainche ndemo Steven aigese getaseni kia Ndizi TV toche ya mase mokoro asense moya omo bonchoro tokosanga no mungwaro ya makainda buna bisaisero ngoro cyale bisaisero ngoro cyale bisumu na watu mugano mutambe se myaka 10 ile nyarire gokora andake ro torire so motimoko andake ebiasare bana kwa beire se myaka kwa beire myaka 10 ikerya gokore gwatire biasare bya myaka 10 yose nemenge wetani 10 na kodo wetani 10 nje yankonyire esengenjo ne rondo jengantege mete je timbu atyo bisinde utatikeye abana bane mbagende gusoma mwana nimbegete school bono igole Kisii University mwako kabere abane mayo na secondary abana mbarongo sominde na nengo nyorande ndagera kuroro nali nengende ko sukizi nyinero yangete bakipikipiki ekogere asiane ya baraisi iga sinjindo jembiyere nonyere ndenga kiabona iga kerinse lakini tokuru robosa elinga abantu abange bajakire korosi sumwe baegeire ono na de chibes shows chabolire ono timandi teri muna yalenga at fast lakini biashara ngekara miko kwa biashara ndiro konyora asara linde kwanyora teri bo mbiyere kwa tole igoro yokonyora kwa ugusigi kulende bono igasie ya tebeke sumukero korosi gesumu yake mabune kekera iga ama tukalenga aigoko ira korosi wigani koja kemba koko rege sumu bune iga bono eke nene eke na giro na kire kana se sumu yindo sadi eke ngo ira 1 hour and 30 minutes ukore sumu yake 1 hour and 30 minutes na golireke eke bono eke bibire maega mune eke iga eke na wana bankorosi ekere to setati 1 hour ekere to gusega na brongo no itokora nere gaiga to minute ngabano gusega na to na utora 40 minutes kere gento kere ready ndai kene mate macha gutwaro mokero obuno manyo bonge bali mobwate na chi customer chaino andake chi customer chaino chinyinge echikugora kurewo sembaro bako barangera isiko mwaba kolera delivery ose chioda chaisiko chi customer ngo kora jire gaiga baka customer ngo jire gaiga jagora nanda abande mbaroro nabono ndigite namba yesimiga ara irege sumweke omonto ndaro next thing akinga ikwaruse di ake nambi yatenga na indetre sumu baka aseke chibese ni irenge transport bakoro so chito je na jeta kakora kamanya ligoli na butwagamba bono igori transport na makobera ngiri okora kwa baisane kigache rero ogokirende kana uskuru service isero egente kandi nabongura nenga kende go sente y'umuntu ndi ndache service isero bono nguba abantu ngorosi barabange ngurigiri bare none standard ye sumukero sisinginyo jido na rosi emyaka emenge abakoliri baroranga ki ekengire etafauti ne biri barorire we tabirosiri bone kere customer yajire na bono ngiwongo na bongo ngona njibye ko mayina bongo customer yaru asatambe sana yaru na bono nyamire ime yacha kuriye sumu na ngo biyetale nchero goje binde birosiri manya gongera bagesinde bone ke sumu bono muneke igangoja nawo ni 1100 bono ngo murusiri namo ni 1000 como mekyo moyo ochicha Nagora rese guriri tukule uju wachire segasi yao kuruma mimbaka marogo baboire nakiri tukule uligo chali aba bono ga kali tukule njite bono ngana ona achicha yongo bangali tukeli mondre ngo yana na for materials ondi nikoligi bintu ku town na jana stock na bono stock dirongo bali ngolde bono na manyanga ni bati types chose chi1 chi2 ebi binyere byo kwara iga bono ni bati stock ise ni tukeli mana ri ine ga singoko gokora kena sombiri na kode chinsa chichatikara sinyu na rosi go singo virus baka ko bigiga bono ngo enda boda sendi judi sinongo bangira
na kora boda boda litukiriara yeah bono mambe kere ngubukira bono ngochangane gasi tindi osuka kurwa igonde gasi litukurigima tindi kora gasi simbobere in town am comfortable singe na kodrega pani na rosi sumoro mno ekere litukuri medigima na ngoro si ekekemo ebinde bikebine asanye nebine bikebioka na bonda rosi sumu 5 6 tindi kora skingwe gasa mono na bongorosi na timo kana enda ranji na ikana sa na onye ikoro to ya jaba ga frese njaba ndomoro customers bana pataranti se ikoro to bono ne kana sa so timo kana so ikoro to ngosona igo ntimo kete se gasia ntimo kete so nya korosi ikoro to se libuli igo bono teli onyorande bisidioka na ndiri gasia ko eros ni tu ngoranga ngongera lebia Kendo toko ya manyi kura somaga no ya visa isero muna keroro mojori on the wense wate biasara igente ke no kwero bili na kumanya vuna na kyoko mangali tukole gocha kiromo chaka nomba ko moeli wekani chika chao chionsi igende go singenya ra gotera ase litukoli yao kone bisese otete bili bune biasara byanya re gotu waracha gite karere bweke myakiri emekoro atabwati competition bone ga kira yaute banda ke competition ya chire se biasara byao competition ni roro abantu abakonyora omuntu agochokora mwane namo egerie gasi twacha gokora komo omanya obe fundi kera bere fundi namutiga gaboso nto nimbate pikipiki kere biasara bya bere nse na batokora osi sumuri nonye mbitano litukuri ndo noneke erengo mwaka nande jibese agende bona bakonyora kana jise singi ndiko ngo kumwaka nande ga steringi ya bisumu bona ngo enda boda boda ekere bona ngo enda boda na jara mwaka na jibese kiae ngochare wake sabo nango nanje bona nei gore yane osina bonda ondi tukugete buya abona oni bisumu no nyembite to lituko ngorosi ya sejiria na umuntu yakango nango bona je jaso mu buko aye o ndo seidi o gore yaye kasi awore wate challenges chinde chance challenges njiroro na bona ese challenges chikombera mono iro komna bona kana nabo iro tate abinte biga ekunya kana basikali ba utene ninjira gafura ese ngenje bona kero bwo tibite bise pikipiki nabo konyora ba kubwatira bona ine challenge mbese ngenje uyiko urujubese umanye gweta ose pikipiki ya watikira gafura ko bwo kuti bintu bi bona challenge zikuri yo muntu ese nje tokunyako beke stand ya beke senje kara konyora bwo kuti bona bakurangire umuntu njombo ati shombekera umuntu ogenda uko kikurangire undo bona challenges yabona kwiko kwatuomera wategera bako musamali unda sagweta uta wokonya kubege si stand mwasi bole bitebiri wacha gusuguma kugikurie fundi abuno challenges chikurwera ni keria kemogo kerete igore gasie yao ege ndongo kerete se gasie yane ngo at least ke matukotari ko na nabe ntaraon ningo no kutwara kwa semeringa matuka atara ya na bera aron korosi ndi na nyona osi 500 kono 500 ji toji ngo rane ko jin dagere na nyo romo toriro na nyo lekere ku ro ko ya bana banda bansa ba nge ndo to konya nimbuati ndasi yango rere chinsa chinyinge sana na kyo goisane kyo ko bako iga seo ya inkanero ni familia onero na kyo goisane kevin te byonsi ko balance njibono nkamono tindi okora onye ngitata wakole gasi tata berie yeri ambiteriri bono munenje nabone gasi nere nkongu no mungina ta kore igongo boka mambia obotuko nkora ko onye ne utakete mu kwatu se mugondo pa saa 11 na nusu nje mbogete na motiga nyomba na munyokeri na rema na inoka na ruara au chinya ukora sako lakini mono tindi kole mese nyomo kungu no ale nero genda to kole gasi yanka njebora na kole yaga ndiko toka nkamono sigasi yanga kere ya mobeteri na bana arushe ndaoni gesumu ga momentere jibese kondo emokole sia kondo mete me biasara vinde bionsi wiko muntatu ara maroro sama tukagocha maroro kibate gore biasara amaroro mbwate ngaki ebisumu ebiane ngaki yale kunyaleka na binso ameri abana binkorera abana chisukuru singinja abana ba ko chisukuru bonsi gweterese binte biga bono mbichiko ngo mutimko kidogo sinje turuji kugaza mone sinja abana basomi umwana tacha okurwanira kiriki yawe sinyo bwate na byo kugera umwana mwana akuri none gikuru asengenje mwana tumubege tusuku bono yego ko ane opakani kwane isomi abana bane nyole ndagera ngori abana bana bayigo tiba itira challenges na itirite kiri chinkongu sinje ngakine ya wikera bono kwa mbako kurana ninjara
nenja bana bane mbararanja at least nanya romo dodoba bali bona marombo atenga bana bane basome school bako bakore Namaite abantu abange mirongo rwagusina Kenya ngora bali kigasi kichoko boko gose casual labor ayingo semelikiora nyale kwa bali basi bakora casual labor bune tichao carpentry mujengo utumike kamereri njike ndoke kindabatebi kendo ndabatebi esa abantu bali bakora kigasi cyama boko kiri nyinge njiro robo carpentry mbro mangana maso yani maso naliye obwa kachobo obundi wa inambali mbali welding ekintu kia maana twara semelisi nyasaye kera twara semelisi nyasaye nanda aigene singinje karo kuboka kurungo kwegenda ngango chone jibe ejibeso kwege no kugo kulo nyasaye nanda babakorera nyasaye ekintu kindi yose ke ototanga nyasaye motu nonya komnyako sumu ebie asya basokorera ekintu ketangani atangani nyasaye motu nanda amuruere anyega kunyara gokonyo oyo arocho uremire nanda nabwate amakonye ndo igimeri no nega asiega onye omuntu ogotaka otwaro okuganyata itamanyi ekero subo gitokwegerio omuntu nenkoro yao okunya guseseni kwanyora next chikastoma kusana kwanya kwa Kristo bwene next ikintu kia maana batangania sai muntu tochigokora nkyo muri nyara goteba kurwa senkora yaso mwanchi wo muri on DZTV okore tivoni ga ko tumeke kamera njibona ebisumu ebiga kero omuntu atagete sumu egento ndatigine namba yane yesi nandege nkorosi ndi ebisumu ebinene kasumu keri no ko konyora keri nkoko gora materials nate nakorosi ringa kebwate bakesichiko ebye chinkoko chiko bekeramba keno kwigora kurusuko iga chingojo jiko beko rum ayangu rusuko beke teke buli ko ko kwa rusia make abagena ebisumu ebi nabongo jamba ko roisco o nkorosi yororo unity ya ngombe nkorosi inde nabongo rosi unity ya ngombe chombe chibere tense chingoko igoro ekero monta babwate space yerensi nini nabongo korosi chombe chibere tense chingoko igoro abuso tumigeta mabati kurura ara ya moka abwate te chombe akatwara ne chingoko igono nimbwato umanywe chi aina chons pikipsu chepsumu unity ya ngombe como ndo kagotaka roofing ata tabe kurwe kera majinyomba nimbwate fundi yana to kora nera mangana roofing na carpentry nere gasi ya kora kono nje na ndra bango mungu to kora nere na ndo kora na roofing na ne to kora na sekete nere nyine kero ya kora su na ndo na to ne biruge komo kono kero montate to ne gasi senka na bato ko sio ka bakora no wetera ese namba ngo tinko ba namba ya nere 07 26 29 28 46 07 26 29 28 46 inere namba yane yesim nane ngotoko mugonjoro gaiga police post se catholic gaiga opost ngoro ndo ko be kero gutira uchi nyamira usoka bako kuri ekero guturumboka kuru nyamira guchie town ane nguri kande jinambe je save sum ondo wensu kwa nyoro irega sumo le angena sole enamba yane no nyirigete save sum mbya mono resize resega sia na all the best sama tuko sesega sia yao yakira lituko na gokire go mo mwantari gaiga ndabatebi nga nande karibu enchinga kichinde nande sendi fit ndisi TV egasi mo korere ngo mo koruba bakali sabume umuntu nataka mujire bakali sabume ne bano bolemi amuna tuko jombe jaye no moko enda bako egasi moko ne nkong onda batebi so ko irko ino moko erwa mbiya mono ndo wenso rataka ate bataisi egasi yae tiga ndese ndisi TV omwanche mo yana ramange twemanyire gwetera bisaisero tebiri amange bratate korosie bisaisero korosie bisumu nabaka bunanyarire gukina soro ngo rwagusi wetero mukira kobeka kira lituko wetoma na banyekoro munchiri skali nayo twaro moyo yubwetome aseka sirio kona unyare konyancha naboko kinamba ko ikebirengo byigoro buna byasara binde byonse biritwa orokiri aigame and DZTV asomoro rwo bonchori wekirenga kiende chinsa bune chiga eletariane ndemo Steven DZTV obwansu bw'omugusi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora